Wari CHAPHU gi maikhaidagi AKONGCHANBA thoksom na tabinabagidmk taramna ookchari. Hauzik amuk lobirasi aiba Amit Kumar Huidrombagi block number 2 hairiba wari asigi season 2 ani suba tangka. Mahakna leptuna lehauba aduda sajau maningda onthoraktuna mahaki marupu kauri. Mahakna onthorakpa matam aduda saityam machi ama phawa lengdana makharomda yengduna leramba aduda sajau sangsilaktuna masa aduda nomduna kawi. Matamduda saityam makol adu nigli makharomda makhut adu thinduna hari. Ada mahakna haningliba adu khangladuna sajau makharomda yengi. Adubu karisu ude. Saityamna makha taramdana chatlaga makhada prap kumthakre. Aduga mahaki ka aduda thong lonsindu laikre. Pamungda kakatuna phaisup aduna masada kupsinjaduna thak nikkumakai phamduna laikre. Somdana sajauna thong aduda thilladuna kauri. Mahakna kaujabagi wani. Manungda laidiba saityamnadi kauriba adugi khonjel adu chaubana kapoi lawboi tawbagi khonjel oina tare. Aduga thong thiliba adusu angakpa phangna kanna thilakpa amagi maung mana tare. Maduda saityam lai tongba amagum masadu khap chongle. Makhoi ki matau aduda tumduna lainaramba angangkai anambana haugatnaraktuna thongjin mapanda chepthaduna yengnari. Adubo pathau amadi yaimadi chingnaruduna sajau ki manakta changsillaktuna thong adu thillaga saityam kauri. Adubo somdana saityam gi manakung aduda mapandagi kauriba thilliba kaya asi akibagi mathakta akiba oikre. Laibak phabadagi thong adu loliba puna adu komthoraktuna thong adu masa mathan tahangdorakle. Matamduda sajau sensinduna saityam gi manakta changlaga tawel ama tawraga mamai mamit adu taithok piri. Pathausu ising class ama pusinduna makhoi gi warden adu laikan nabada mating pangle. Sajauna yaima pathau nakhoi ni chalo atai tumna na bahairamo aina round lakpada tumdana leramba yaroi hanglaklasu masa nungai tabaine na kumo asi harakpa matamdadi makhoi ani su chatkre. Aduga sajauna asumna amuk saityamda hanglai kaidawrage banambo aina hangbu sukumde namitaga kari urage. Saityamna ai mafamsida leiba nungai dawa mandre. Sajauna hai karige akhoi mayam leirisidi akhoi masel amana amagi khanaduna leiradi karim tawrida adu karino banang uribo. Saityamna ai gimita chawbagi akiba saktam manba moi aduga mahaki khonjel manba masutai. Ihe nangna bhabna oiramgani se kiruno angang yam leitribanina kari bhabna pangudu uboirumgani nati aina harise asengmani ai oi hoise khojum lekha taduki nangna yam kiragana. Asumna sajau saityam gi manakta changsilai aduga tapna hari. Ama phana oirasu angangai di yari kai khangan ngumse sahi se loisu loidore angangai ki tanaba maungda senase aduga ikhoisu anamba matamda punna lese. Saityam karimta khumlakte. Mahakna uriba si chawbagi akiba saktam adu khaktani. Manakongda tariba sisu chawbagi khonjal khaktani. Karigidamak mangonda chawbagi thawaina kihallaklibono haibasi khanba haurai. Khanjilluba matam adudadi mahak masa adu swai lawi. Mahaki maung aduda sajauna asumna harai. As nangsiki gankre adoigana aiga punna tumnase ibani nangi kasida asi haina ka adu tumnaba sem sare khojum lekha su thadokre aduga makhoi animak hiptuna tumthaba yananaba sajauna atop wari sanari. Somdana yaima amadi pathoksu tumba yadre. Makhoi anigi wakalda khalibasi atai kari sunati awafam oiragadaba mafam asida
अवाब दशा गाइबगुम कैदौबगी लैरिनो हाइना पाथौना अस कमाई तौनी इबानी याइमना यंगिसे इबानी चेक्सिना लैसे पाथौना है अइदि युमदा पाउ पिरगा युमदा ओइना लैबना फदौ माले याइमना है कमाइना तमनरे लौब लाओ हाइदुबे सारदे पाथौना अदुगिदि अराइबनी नासनरगा लोरे पाथौ अमदि याइमसु मवन खले असुमना मखोई अनिसु तुमथख्रे मथंगी नुमितनि छात्र अयाम्ब लाक्नरे पाथौ का याइमगदि नुंगसुक नुंजानन लैरि मरमदि मखोईगी मरुप पुनसिब अमदि विलियम लाक्तबना पुनसिबदि थेंगलबसु थेंगना लाकनि हाइबसि मखोई अनिना थाजरी मरमदि महाक्ति थोइना सोकबा नटखिदे अदुबो विलियम दी व्हील चेयर द लेहोबनी असुमना ngasigi numidang asidi mi khara yamlabanina kharadi safare somdasu warden khaidu kharadi nungaire mi yamna leirabanina adubu amaromdadi lakliba satra khudingmak mathwaidi inung nungainadi maramdi boarding sida satra sikhibagi thogdok kaya leire makhoi mayam mahai makhoigi phamung phanung firol lairik loina makka manungda sem sanare अदुगा चाक चाबगी बेल खिंगलकबो मतमदा मखोई पुलब लाइन अनि थोकलगा किचन तमना लाई लाकपगी लंबी अदु हानगुमना वारी इसान सानदे मतौ सिद खंगले मदुदि मफमसी कया हाइनद्रे हाइबसे चाक चाफम हेक योबगा वार्डन सजाउना असुमना हरि हेलो बॉयज गुड इवनिंग ngasi noi mem puling asida ai wa khara haige munna taw yengo haukibo rasu haujikti akhoi mafam asida leiribasi lairik tamba yehi tamba ngaktanina osa singna natraga akhoi na nungai roidaba thabak amata torkano hanade so auna excuse se leiraktabani aduna nasana seksinjo eni nungai taba ma lapukanda akhoi de inform tawro maduna tana thengthara kanda inform tawrukpadugi risk ti akhoi na lobungam loi loinana hayengdagi school kabsu hogadabani ngasi chaksi chabu loiraga isa gi kada changlaga potharo yare ko okay take your meal asi hairam laga warden khaisu makhoi gi chak chafam aduda changna khrei makhoi mayam su chak chaminare adubu satra ama khanglaw lawrtuna chak chariba pukham adu makhada tari maduda mayam du mangonda tingak yengnaraga lei satra adusu sor thabet holi aduga makhut masa hamdok laga prap chatkre mahaki matungda mahak luna tinaba mamanaba adusu innadun chatkre atai tudi karino khangdana amaga koihang hangnari amana hari khangdi chak chaminna nambani aduga pukhamdu thadare aduga lauksile aidi khangbu khangi asumna amuk chak adu makha tana chanare pathau ko yai magadi adum chingnare madudi mafam asi singamdana sikiba kaya adugi thawaina tamnare haibase maduna maram oiraga makhoi ani ingit taune aduga chak chaba adu prap losile kitchen dagi thoglakpaga makhoi gi block adu de yengi block adu ingna chikna di phajai adubo masigi marumda thokiba thogdok kaya asigi yengluragadi akiba phawi makhoi ani tuminna pakthaboy kariboi lai aduga ngasai gi 11 gi satra aduna leiba ka tamna lai makhoi gi ka adugi mapa hek yobaga thongnaw da makok tu likhalaga kaidona gi yengli manungda 11 gi satra ani maktu phami bukham langthok lamba adudi mamit adu mafam amakhakta da yenglaga ki na famduna lei mahaki manakta famliba aduna asumna hangba lepte kaidorage banambo kari urino engon dairo ayete kanamta dairoi amadu sukum kumdi kumal laktraba aduda amaduna amukasu asumna hanglai se engon dairo ba engon daiba talagana sarda haisiro masi hek hangluba matamdadi amadu mamai fat non khalai aduga kirum tauna asumna khumlai bai ai mafam se leibu ngamdong mandre
amaduna amuk hanglei ha kaidorake chak charingaida aigi khudangda musin mubu khud ama ta pare maduna parak pumatamda ainu uribu bukham aduda yauriba chakto migi mamit mayam manaton ihing nahing mayam yawba ma oirame aduga noi mayam chak chariba dusu akiba saktam do oirame adugini aina laurido handak mukti amadu wa makha taraktre karimta khalamdaba adu kiba hawrakle asumna makhoi anidu thongdok tugi matangda wari sanari somdasu pathauga yaimaga ka adudagi laklaga makhoi ki ka tamna ka khalai ka manungda hek yobaga phamungda phamduna wari sanari pathauna tandi tali mafamsida leiduse yaimana hai aisuni ado ima hoina karisu tawroena jantro kariyo mayam sijalaga tharaisini pathauna moina di khangdriba tawriba mayamse makhoida thengnadabanina hairuragana noina pangkan khanjinba uriba ngaktani bhutki film yenganu athengbada chatkanu di yade do sumani hekta khumtorkani aisu hera kaidawegi nupana bona sahisu loidorena khanglabi wani yaimanai adungai khoni punsibado laklani haidaine pathona mamaido bandage ti kaire haibani yaimanai as adubu dakpham mayam duga school karakpu nungai gadro pathona adune ni khalise ado moi mama hoidubu ngaujalo mafam sida bhutna chelaga mamaidu fawba kairba sida mafam sida muk thajilak tuisibo yaimana adugidi mama hoina di yadrabani aduda punsibana chatkane na khara kana haiba male adugini laktuise pathona ha punsibana bo pathautu yamna ngakna khumlai maduda yaimana asumna gyan tahalai punsibado yumda leiringai nong wari sanaye mana haine mangonda tholakiba putto mana laban khumni ada ina phagi tor kono hairu babu saubu sori pathona kaino masu ngaur jalo william so ada maina bhutka yamna thengna ningbadagi haujik chatpa yadadana leiriduni yaimana william su laane harapani kamaina yaimana hai sasu pairaga chatpadi khara yar male mana soire ine laman khumnena handakti pathaudu ngakpana loire aduga sauning boy kari boy asumna hari pathona karino moy ani si bhut ongna badi ngaur jalo tarai ba thabak tona angang macha dona laman khumni hari sibo pathau amadi yaima asumna marai adu yana na tum thakiba khangaude makhogi ka asisu mi tara mukti surabani ataisu changnaraktuna tumna khraba ngaktani ka adu thaliba bulb singsu pungan ngali adubu fen adudi tumlamdai oibanina muthat naraga tumkhibani adubu ikhang khanghaudana fen adu tapna ungba horakle sum kankhalakuna hena kanna unglakpadagi khara kiganba sinthangambadi tan hek chanaruduna mikap thoglakle mahakna mikap thoglakpa matam asida fen adu tharaga leiramba aduda wakhalda asumna khali as intamta sangla kansida kanano fen tharaga thamamisibo asi hairaduna mamit adu noiraduna famungdagi makhong adu tapna thangdore mamit uirum hakam chaladuna fen adu muthat pathogle aduga soisop tawramduna amuk famungda changlaklaga hepkhre adubo ikui kuidana fen adu amuk tapna ungba hori matam sidasu sinthangamba uithabada ngairibaki fen gi makhol adu tarakpada mamit fat amuk pangthore aduga famungduda hipna yenglakpada handaksu ure fen adu unglibado madu ubada kari sukhalamdaba sinthangamba kiba phaurakle ngayak tuminna yenglaba matungda famungdagi hawgalaklaga mamanaba singna tumliba aduda kuyengi atay sing adudi ningaidana tumduna adumak leiramai maduda mahak hena chingnaba phaurakle adubu chingnana tapna
स्विच लेरिबा अदुदा चंगसिलक्लगा तपना फेन अदु अमुक मुथले मतमदुदा फेन दो उंगबा तपथरक्लगा लेपख्रे सिंथांगंबा किरुम किरुम मखोंग अदु तपना थांगदुना महाकी फमुंग तमना लाई अदुबो फमुंग हेक यौरमदाइदा फेन अदु अमुक उंगबा होरके मतमदुदा सिंथांगंबा खोंगदगी तोन फावा सोय लाउदुना ममित अदु लाउथोक्तुना लेपतुना लei अदुगा उंगलिबा फेन अदुदि येंगी असुमना येंगदुन लेरिंगै थालिबा बल्ब अदु मुलमदाइगी खप्पा होरई मदुदा सिंथांगंबा कीबना लोइरे असुमना ngaiak khaplamnaga mai adu fat mutki matamduda kimalladuna phamungda chongkhali aduga phayuptuna makok phausin khatga mamit chejet usinduna leikre phayup manungda leirabasu fan aduna ungbagi makholdi adumak tari adubo kira sukina fan adu tapna tapthakiduna amuk mutkraba male makhol kalimata takidre मखोल अदु ताकिद्रब मतुंगददी महक खरदि साफरे अमुक फैजुप अदु तपना हाइदोक्तुना येंगी मतम सिदसु बल्बती लोइना मुत्तुना अदुमक लेरमी अदुबो बेरेंदा रोमदगी चंगलकप मैंगालना मनुंगसी पुमम मम्बदी ओइद्रे सिंथांगंबा कोइलै लेदुना का अदुदा महकना थेंगनरिबा असि थेंगनबा यावब्रा हाइनि येंगी अदुबो कनासु उदे मरमदी लोइनमक इसी सिना तुमदुना लेरी कोइलै लेदुना येंगनगी तंजा असिदा का असिदा थेलिबा फगलांग गारी असिगी पुंग अमा ताबगी मखोल सिना येरकपदा खंगप्रेक खंगलदुना फमुंगदा चोंगी मिहुनगा दंग चोंगबा मखै खंगले अदुबो मसिना लोइख्रबा मतुंगदा अमुक नाहिरकपगी खोंजल तारकपा मतमददी महक अकीबगी मथक्ता अकीबा अमा ओइख्रे महक बेट थंगना तुमिन्नरिबा अदुदा मसा नोमदुना हौदोई अदुबो चोइरो नोइ करिओइ तौरमलगा अदुमक तुमथख्रे कीरबसुकीना करिनो हाइबदु खंगनिंगलदुना सिंथांगंबा फमुंगदगी अमुक कुमथरकले अदुगा बेट अकोइबदा कोयेंग अमुक येंगले अदुबो मखोल असिदी का मनुंगदगी नत्रे मपालोमदगिने हाइबदु खंगलदुना थोंजिन मपान तमना लाई अदुगा मखोलदुगी माइकई येंगलकपा मतमददी थोंग अदु हांगदोक्तुना मकोक अदु लिथोक्लगा मनिंग ममांग येंगी मैना पुंगान गाना थालिबा बेरेंदा असिदा जीव पानबा अमत उदे अदुबो तारिबा नाहेबगी खोंजल असिदी मखोगी वार्डेना लैरिबा का अदुदगी मालकी अमुकसु हेक वार्डेन अदु मंगलाकनरबा जाला हाइना पाखतपा फाउरकबदगी का अदुदगी थोगलई अदुगा वार्डेनगी का तमना लाई वार्डेन की का असुम नक्सिलकपदा नाहेबगी मखोल अदु कनखलकपदगी नाहेरिबा असि मखोइगी सारदुनि हाइबसि खंगलकले अदुना मरम ओरगा थोंग अदु थिलगा कौई ngaiak कौरबा मतुंगदा वार्डेन अदुसु मिकअप थोगलकले अदुगा असुमना खुमलई सैत्यमना हा कइदौरे कनानो सिंथांगंबना सर कइसु तौदे सार मंगाकनबा मालेना थोलकपने सैत्यमना ओ अस फरे फरे नंगना हौदोरैसे अइदि कयादा वारुरेदना सिंथांगंबना होय सर अदुदि अइ अमुक चलगे सर सैत्यमना चलो चलो तुम जरूर असी हाइदुना सिंथांगंबा ममाई अदु फट लेथोरकपा मतमदा वांद्रिंग वांगबा अमा लेपतुना लेरंबदा खंगप्रेक खंगलदुना मनिंग हलगा ताई अदुबो वांद्रिंग वांगलिबा अदुदि पाथौ ओइरमले पाथौसु महाकी मतौ असिदा खंगप्रेक खंगी सिंथांगंबना अस भाई नंगसु मतंग चादे मिहुनगा आयोवेमी पाथौना खंगनख्रे नंगसु तुमिना लाकपसु नतबसिबो मखोई अनिना असुमना तौबा असिदा का मनुंगदा लेरिबा वार्डेन अदुना कादा चंगनबा हाइरकपदगी मखोई अनि वारी सारदुना कादा चंगलकले सिंथांगंबसु पाथौ होइगा ngasidi tuminnarage haiduna changlei adubo pathौना कइदौरे हाइबददी इखुम खुमदे फना कीरब सुकीना मखोइगे तुमिन्नबा असिददी अकीबा खरदी फबगुम तौई ngasiदी
मखोई लोइनमक स्कूल चटनगदौरिबनी स्कूल ड्रेस सु लोइनमक लोइसिनरे पाथौग याइमगसु लोइसिले असुमना ड्रेस लोइसिना वारी सानरदुना नोक्तुना लेनरिङै मखोइगी का असिगी मिंगसेल अचौबा अमा खिल्लिबा असिदा कनागुम्बा अमगी ममी तारिबा असिदी कनासु उदे अदुबो लापतकना उरिबा सिंथांगंबनदी ममी अदु उरकपदगी संगसिन्दुना येंगे तौबदा ममानबा अमना ममांगद खंजनखिबदगी उहौद्रे अमुक ममानबा अदुबो हंदोक हलबा मतुंगदा येंगलुबददी लेरमद्रे असुमना ngarang ahing dagi hauraga ngasi phawada tawriba kaya asida mathwai adu nungaitre pathoksu mahaki mong matausi khara khara chingnarakpadagi school adu punna thuminnare aduga lambi da chatna asumna hangle pathona bai ai keno mangge lan longnuko sinthangambana hango kaino bai pathona nang angau sanaga tinabado nungai bro Sinthangamba pathouda fat yenglei aduga paukhum amatta pidana makha tana lambi aduda chali pathona aina haidi madi karanam dogale misyam usitkande aduga nangdi adumba sukaya ude aduna loina bakaya nungairam dumandi Sinthangamba na adui wadi sum loina rubai tobuni aidi mana doktorokpa thabak khudingse amatta yaningde pathona hai ado mana sikrisi nang kamai toba mange Sinthangamba masi hek hanglakpa matamda swai lawi ngarang dagi mana aki bakhara thengnarakpa adu ningsinglai mahaki maithong dasu aki bagi sakpham phawri aki bagi sakpham phawrakpa aduda pathona khangladuna asumna amuk wa makha tari hokibana hokiboirsu hojikti akhoi mayam leiredana Chawbana ot nai ramba kaya adu mahakna laman khumbu in thokle aduna ba angau sana sikrisini aduga Martin su adu nangonda karimta tawruktrisi nang lande haibadu tagdini pathau Sinthangambagi lengjumda pop thai adubu Sinthangambadi mahaki wahi asida henna kire karis tawrukte haibabu aki akhangti pi bahorkle aduna masina mahaki su mara leirabra haibasi masa matom ta chingnajare mahakna chingnana leiba mong asi khangladuna amukasu pathona asumna hai kari torge nangbo ekhoi da sukara share torune nangi nungai ta boirti ekhoi su mating pangi phanaba asumna hangakpa matam asida mahak tanja chara malai khanduna mahakna thengnarakpa adu lige haiduna sem sari Sinthangambana bai ngarang do aina tumtharoba matungda kaagi phen adu unglaga leirami aduga aina muthat asu mathanta unglai mai sumutki aduga mo aikhoi sarduna manglak naraga leirami adudane nanga thengnari do pathau munna tai mahaki wari do aduga asumna khumlai ai swai pera piti chingni aikhoi boarding se Hanade hona kharaga hainaba aduga mathakta angau sanaga nungsigasu mafam sida sikhibanina adum kainomdi tawrani wari sigi mathangi ahum suba part amuk ngaiminasi